Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ! Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным и епщыкӏущанэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Быж Тамэррэ Быж Нэрыс Умарэ си гъусэщ. Къеблагъэ, Нэрыс, къеблагъэ, Тамэр. Еблагъэ куэд ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Ныджы ныщхьэбэ Тамэррэ сэрэ Ацкъан Руслан и ӏэдакъэщӏэкӏыу Бий зи цӏэмрэ Пщыхьэщхьэшхэмрэ дыкъеджэнущ. Нэрыс Умари Пытӏыкӏ Юрэ и усэ Му-му жыхуиӏэм къытхуеджэнущ. Абы иужьым сэри кӏахэ диалектым, ар ди диалектитӏри зэтхьынщ жытӏэри ди нэтыным къыхэтлъхьа, Лъостэн Исуф итхауэ Пщащэмэ я нэфылъ жыхуиӏэ тхыгъэм зы напэкӏуэцӏ сыкъеджэнущ. Аращи, ныджы дахэ цӏыкӏуу Нэрыс ди мыстым усэм къытхуреджэ. Му-му-му! Пщэдджыжьым жьырэ жьыуэ ӏэхъуэ плъыжьым хоу-хоу-хоу жиӏэу хуожьэ. Жэму дэтыр къызэщоури хъупӏэм деху. Къыщихужкӏэ жэмхэр лӏыжьым ди мамэжьыр му-му-му жиӏэу. Нанэ къыхуогуфӏыкӏри, псынщӏэу щэпэпу аращ. Гигэр му-му-му. Упсэуащэрэт, Нэрыс. Пытӏыкӏ Юрэ и Жыг хадэ тхылъым къыхэтха усэ цӏыкӏум дахэ цӏыкӏуу къытхуеджа, Тхьэразэ къыпхухъу. Итӏанэ иджы, Тамэр, Ацкъан Руслан и Бийм къытхуеджэ. Бий. Жэщ псом зэрымыжеяр и нэгум къищу Уэлий лэжьапӏэм кӏуэрт. И цӏыхугъэ къакӏуэу илъагъум гу лъимытауэ фэ зытригъауэурэ гъуэгум дидзыхыу. Нэгъуэщӏ зы пщэдджыжь гуэру щытам, зыхуэзэу хъуам сэлам гуапэкӏэ япежьэнут, ӏэплӏэ зришэкӏи яхэту. Ауэ нышэдибэ и гур зыми бгъэдыхьэртэкъым. Дыгъуэпшыхь абы къыжраӏат бий зэриӏэр. Ар и щхьэм ихьауэ зыкъыхуэужьыжтэкъым. Игъащӏэм цӏыхум и жагъуэ ищӏауэ ищӏэжыртэкъым, зыми ефыгъуатэкъым, еижатэкъым. Ар уигу къэбгъэкӏыну емыкӏущ, ауэ едыгъуатэкъым. Сыт-тӏэ абы зыгуэр къебиин щӏыхуейр? Зэми Уэлий и щхьэм къихьэрт: пцӏы къысхуаупсауэ пӏэрэ-тӏэ, жиӏэу. Абы щыгъуэм пцӏы къыхуэзыупсар и бийуэ къыщӏедз. Ари нэхъыфӏщ, уи бийр хэтми пщӏэм, уимыӏэ хуэдэщ. Хьэуэ, ар къыжезыӏар фӏыуэ ецӏыху, ерыскъы ӏэджэ дышхащ, апхуэдэ кърищӏэнкъым. Ӏуэхум кърикӏуэнкӏэ хъуну псалъэмакъым хуэхьэзырым нэхъ къищтэу къыжриӏауэ аращ. Хэт-тӏэ абы щыгъуэм и бийр? Уэлий блэкӏыу хъуам я нэгум гурыщхъуэщӏу иплъэрт. и бийм лъыхъуэ хуэдэ. Ауэ Уэлий зыми и ӏуэхутэкъым. Псори яугуэшым хэм умыщӏэну зыщӏыпӏэкӏэ жэрт. Сымыращ жиӏэу уи пащхьэ къилъэдэну щытам къыкӏэщӏитхыжам ӏэ щӏидзыжынт. Уэлий и бийм иджы ар къыщӏэбгъэщу ухэтмэ, мыхьэнэ иӏэжтэкъым. Хэтми зэримыщӏэм иризэгуэуду ихьын хуейуэ аращ къыхуэнэжа гъащӏэр. Ӏэджэрэ хуэни ар и бийм, ерыскъы дишхынкӏэ хъуни. Уэлий абдежым зэшым ещхь гуныкъуэгъуэ гуэр зыхищӏащ, и гур пигъэмэхыкӏыу. Къызэбийр фыгъуэижэм ихь гуэру къыщӏэкӏмэ-щэ? Егупсысащ ар. Ауэ а гукъэкӏыр пэж занщӏэу къыгурыӏуэжащ. Сытыт Уэлий ущӏефыгъуэну бгъэдэлъыр? Мылъкукъым, къулыкъукъым. Уэлий лэжьапӏэм нэсри нэхъ ӏеижу зэгуэп хъуащ. Хэт ӏуплъэми и бийра къыфӏэщӏу. Зыр къыщӏэнакӏэу хуэфащэр уэсщӏакъэ жиӏэу къеплъ къыфӏэщӏт. Адрейм и нэр игъэпщкӏу хуэдэт. Телефоныр къыщеуэм и гур къилъэту хуежьащ. Унафэщӏыр къызэджэу аращ, узыгъуэр къызитыну, егупсысащ. Ауэ къэпсалъэр и цӏыхугъэ гуэрт. Лей къыптехуэу жаӏэри, къригъэжьащ абы. Пӏейтеягъэ лъэпкъ и макъым къыхэмыщу. Тхьэр згъэпцӏащ, щӏыр пэкӏэ едмыгъавэм, къыджеӏэ мыдэ ар хэтми. Дэ уэ щхьэкӏэ куэд тщӏэфынущ, уэ узэрыщӏалэжьыр псоми ящӏэ. Апхуэдэ гуэрхэр кӏыхьу къригъэкӏуэкӏри игъэтӏылъыжащ. Хэтми къыджеӏэ, жи. Ар хэтми ищӏэу щытам езым зы ӏэмал гуэр къыхуигъуэтыжыфынт. Уэлий и гукъыдэжыр нэхъри ехуэхащ. Къалэ псом щызэлъащӏысыжаӏым иджы плъагъункъэ къэпсалъэу щӏадзащ. Абы и деж щежьэри къэпсэлъа щыӏэжкъым. Хэт министрым и деж сыкӏуэнщ, жиӏэрт. Хуей хъум езы президент дыдэм бгъэдыхьэну жызыӏэ къахэкӏт. Махуэ ныкъуэр апхуэдэу кӏуащ. Къыкӏэлъыкӏуэ махуэ ныкъуэр ӏеижт. Иджы Уэлий и гъащӏэм зэ фӏэкӏа сэлам зримыха нэгъунэ къэпсэлъащ, къэпсалъэрт: «СыткӀэ сэбэп дыпхуэхъуну?» жаӀэу. Сыту фӀырт ар фэрыщӀ къомыр бгъэунэхуну, арщхьэкӀэ Уэлий къыгурыӀуэртэкъэ абыхэм я зэш зэрытрагъэур? А псор Ӏуэхутэкъым, ауэ и бийр хэту пӀэрэт? Лэжьэгъуэ махуэр иухат, ауэ здэпӀащӀэ щыщымыӀэкӀэ, нобэ зрамыгъэӀуса лэжьыгъэм зыгуэр хигъэщӀын и гугъэу Уэлий къэнащ, телефоныр къеуэми къимыщтэн мурад иӀэу. Тэлай нэхъыбэ дэкӀатэкъым телефоным мыувыӀэжу зууэ щыщӀидзам. Уэлий хуэмышэчу трубкэр къищтащ. Къепсалъэр и щхьэгъусэрат. Уэлий къэгузэващ: зыгуэр зэхихам зууэ щӀидзэнщ, жиӀэри. АрщхьэкӀэ щыуащ: абы кърагъэкӀуэкӀ мышу къомым уедаӀуэу ущымысу уи унэ къэкӀуэж. Щхьэр ягъэуз абыхэм псоми. Апхуэдэ зэман щыӀэжкъым иджы. Быдэу жиӀащ. ИгъащӀэм щхьэгъусэм жиӀа щхьэкӀэ лъэбакъуэ лей зымыча Уэлий жыӀэдаӀуэу къэтэджыжащ унэм кӀуэжыну. Мы псысэр гъэщӀэгъуэнууэ, мы тхыгъэ кӀэщӀыр гъэщӀэгъуэнууэ зэхэщӀыхьащ, сыт щхьэкӀэ жыпӀэмэ, ди адыгэ лъэпкъым нэхъыбэжуэ зыр зым бий зэрыхуэхъунур ӏейуэ тыншу мэхъу. Хэкуми хэхэсми зым нэрэ зыр нэхъ зихъуэжмэ, езым и лъэпкъэгъум занщӀэу жэрыжэкӀэ бий хуэхъуну хьэзырщ дэ ди этник гукъэкӀым къихь сымаджэныгъэу жытӀынси. Мыбы нэхъ губзыгъэу яхэтыр Уэлий и щхьэгъусэра пщӀэрэ? Ар апхуэдэ зыгуэр зэрыщымыӀэр, апхуэдэ зыгуэр къызэримыкӀыныр дахэ къыгуроӀуэри, унэм къэкӀуэж, уэ абы утегупсысыхьыну, абы урипӀейтеину ӏэмал иӀым, жери. ИкъукӀэ гъэщӀэгъуэнууэ ар сигу къигъэкӀащ. Уэ сыт къыжыпӀэн мы къызэджа тхыгъэм папщӀэ? Уэ жыхуэпӀам хуэдэу зыгуэрэ къыдэгушыӀами, зыгуэрэ дахуэдэ зыгуэрэ кърихьэлӀами, и щхьэ фӀыуэ и щхьэ игъэузауэ, ар и щхьэ щӀихьауэ хуэдэуэ зэрищӀын, зэрыхэкӀын, къызэригупсысын хуэмыгъуэту, а и щхьэгъусэм нетӀэ жыхуэпӀам хуэдэуэ ар нобэрей дунейм апхуэдэ щыӀэжкъым, уэ абы уахэдэӀухьу, уахэмысу уи унэ къэкӀуэж зэрыжиӀар. Уэ жыхуэпӀам ещхьу абы и пэжыр къызэрыгурыӀуар антикӀэ апхуэдэу аращ, итӀани абдей жиӀэр игъащӀэм и щхьэгъусэм и псалъэкӀэ лъэбакъуэ лей зымычар жи абдежым жыӀэдаӀуэ хъури и унэ кӀуэжыну ежьащ жери, ари дахащэу абдей и кӀэр ирепхыж апхуэдэу. Абы и нэгум зрегъэужь, абы къыжриӀэм и пэжыр къыгурегъаӀуэ щӀэх дыдэуэ. Ацкъан Руслан дунейм гъащӀэм, адыгэм адыгэ гъащӀэм хэт къэхъукъащӀэр дахэ цӀыкӀуу етхри, абыкӀэ ӏейуэ тыншууэ еджэгъуафӀэу, икӀи ӀэфӀыуэ моуэ уи Ӏум зы ӀэфӀагъэ къринэу итхат Тхьэразэ къыхухъу. НтӀэ, Пщыхьэщхьэшхэ жыхуиӀэ Ацкъан Руслан адрей тхыгъэмкӀэ къыпысщэнщ. ЩыӀэщ ныбжьэгъуу, уеблэм ныбжьэгъуфӀу къэплъытэ, щхьэусыгъуэ зэмылӀэужьыгъуэкӀэ зэи и унагъуэ уимыхьауэ. Сэри зыкъомыфӀрэ згъэныбжьэгъуащ апхуэдэ щӏалэ, нобэ жысӏэу, пщэдей жысӏэурэ я деж сынэмысу. Апхуэдэу иджыри зыкъомрэ екӏуэкӏыну къыщӏэкӏынт. Зыщӏыпӏэ сыкъикӏыж пэтрэ щӏалэм и бжэӏупэ дыдэм шокъу жиӏэу дыщызэӏумыӏуам. Пэжракъэ, ар хуабжьу къысщыгуфӏыкӏащ. Къулыкъушхуэ гуэр сӏыгъыу щытам шэч къытесхьэнт, къызэубзэу аращ жысӏэнти. Ауэ си лэжьыгъэр хьэ ӏуэхуншэ щӏэмыбэнэнти, щӏалэм игурэ и псэкӏэ сызэригъэблагъэр си фӏэщ хъуащ. Хъунщ, абы щыгъуэ мо плӏанэпэм деж зыгуэр къыщызожьэри сутӏыпщыжынщ, жысӏэри ар си щхьэусыгъуэу сыӏукӏащ. Зы бжьэ, сабийхэм ӏэфӏыкӏэ, сабийхэм щхьэкӏэ ӏэфӏыкӏэ сыт хуэдэ къэсщтэну? Зэи узыщӏэмыхьа унэм и бжэщхьэӏум зыри умыӏыгъыу дауэ уебэкъуэнт? Сыкъыщысыжам си ныбжьэгъур гъуэгущхьэм тетт. Зызгъэбзэха и гугъэу къысхуэшхыдэну зигъэхьэзыру. Сыкъыщилъагъум, нэхъри къысщыгуфӏыкӏащ, си ӏэблэр иубыдри пщӏантӏэм сыдишащ. Щэхуауэ зэрам щхьэкӏэ къысхуэхъущӏэу. Лӏо, дызэфэн димыӏэу уфӏэщӏрэ? Хамэ нэхъей, абы ищӏэм еплъ, и щхьэгъусэм зэхригъэхыну нэхъ ину жиӏэурэ унэм сыщӏешэ абы. Ялыхь, сыту фӏыуэ укъызихьэлӏат, пщыхьэщхьэшхэ зэдэтщӏынщ, зиунагъуэрэ. Зыблыригъэхынурат сыхуэмызами. Дауэ къыпщыхъурэ? Мыдэ къакӏуэ, хъыданыщхьэ вакъэ щабитӏ къетыт мы си ныбжьэгъум. Ухуэмеймэ, щумых, уи лъакъуэм зигъэпсэхунщ, жызори аращ. Адрей пэшымкӏэ щхьэхынэ-щхьэхынэу къыщӏэкӏа унэгуащэм къысщыгуфӏыкӏ хуэдэу ещӏ е пэж дыдэу къысщыгуфӏыкӏауэ гуэныхь къэсхьами, къэсхьми сщӏэркъым. Щыӏэщ апхуэдэ цӏыху, щыгуфӏэмрэ и дзэлыфэ щитӏамрэ пхузэхэмыгъэкӏыу. Сытми къызыхахар сщӏэркъым, ауэ пщэфӏапӏэмкӏэ сыщӏашэри сагъэтӏысащ. Си ныбжьэгъум къикӏушхуэ щымыӏэу унэгуащэр егъэпӏащӏэ. Модрейр хьэкум кӏэрыувауэ мэпэщащэ. Си ныбжьэгъум и къуэ цӏыкӏуитӏри ӏэнэм къыпэрытӏысхьауэ си нэм къыщӏоплъэри щысщ. Сэмрэ гуахъуэмрэ ӏэзымкӏэ яубыдауэ яджэгуу. ӏэнэм къытехьам а тӏур зэрыщымыгъуазэм шэч хэлъкъым. Зы зэман пщыхьэщхьэшхэр къахь. Унэгуащэм тепщэчышхуэм илъу ӏэнэм къытрегъэувэ, былымыщхьэ гъэва абрагъуэ бахъэр къыщхьэщихыу. Щхьэм къиплъ нэ пӏащитӏыр шокъу жиӏэу къысхуэзащи, си гур къокӏуэ. Пшагъуэм щес фӏэкӏа пщӏэнтэкъым бахъэр зыщхьэщих а нэ дахитӏыр. Сэри пщӏыхьым сыхэт хуэдэт. Си нэр соуфӏыцӏри, пщӏым нэс собжэ. Уигу къыщекӏуам деж апхуэдэу щӏын хуейуэ зэхэсхащи. Си ӏэпэлъапэр щӏыӏэ зэрыхъуар зыхызощӏэ. Си нэр къыщызэтесхам сызыӏуплъар нобэм къэс си нэгу схущӏэгъэкӏыркъым. Къыспкърыхьэжыху пщӏэнтӏэпсыр къызегъакӏуэ. Унагъуэр ежауэ щхьэр зэпкърах, щхьэж къылъысыр зрихьэлӏэу, абыхэм псом хуэмыдэу щӏалэ цӏыкӏуитӏым. Сэмрэ гуахъуэмрэ зыкӏэ ягъэлажьэрти. Нэ къратхъар зырызу я тепщэчым илъщ, ауэ иджыри зыгуэр къыгуагъэжыну мэӏэбэ. Зэлӏзэфызми я ӏыхьэ къагъанэркъым. Сащыгъупщэжыпауэ си гугъэнт, си ныбжьэгъум гурыфӏыгъуэм къыхэкӏыу Зыӏурыбзаежурэ щхьэфэм щыщ зы ӏэфӏ си тепщэчым къримыгъэхуам. Сэ сыукӏытэжащ си шэнтыр зэризгъэкӏуэтам гу лъатауэ пӏэрэ жысӏэу. Арщхьэкӏэ зыми сриӏуэхутэкъым. Щӏалэ цӏыкӏуитӏым нэ зырызыр екӏуу ягъэныщкӏут. Зэлӏзэфызми щхьэкуцӏыр кърагъэхуауэ ягуэшт. Сэри абы щыщ ӏыхьэ къысхуралъхьэ. А, къысщыгъупщэрти! Трех фадэм и щхьэр си ныбжьэгъум. Щэ зырыз щӏедгъэубыдэнщ. Уэлэхьэ, махуэ къэс дызэхуэзэркъым. Сэ мы сабийхэм сыкъалъагъуу сефэркъым, ауэ нобэ и ӏуэхур щхьэхуэщ. Си адэр лӏы губзыгъэу щытащ сэ. Ефауэ зыкъыдигъэлъагъуртэкъым абы. Гужану къыщыкӏуэжынум и деж шы хужь сытесу сынокӏуэжри, сабийхэр гъэгъуэлъыж, жиӏэрти, ди анэм къыхуиӏуэхурт. ӏэщым хэтащ игъащӏэм. Фӏыуэ илъагъуу щытащ ӏэщыр, зытекӏуэдэжари аращ. ӏупскӏэ ипӏа выщӏэм пкъом иригулӏри, абы иужькӏэ зыкъиужьыжакъым. Нтӏэ, иӏэ, дегъафэ, ди ныбэ мыныкъуэну, дызыхуей дгъуэтыну, дыпсэуну. Абы щхьэкӏэ. Бжьэр къэсӏэтурэ си ныбжьэгъум соплъ. Уи адэр ӏэщым щыӏэщӏэкӏуэдэжар уэ пхуэдэ къызэрилъхуара хъунщ, сигукӏэ жысӏэу. Сыплъэм щхьэкъупщхьэ пцӏанэр си пащхьэ илъщ. Нэщӏащэ нэщӏхэр къыстеплъызэу, си гур къокӏуэ. Афӏэкӏ зэрысхуэмыхьынур къызгурыӏуащи, сызэрежьэжын щхьэусыгъуэ къызогупсыс. Бысымхэми схагъэзыхьыжыркъым. Дахэ-дахэу сызэрышхар я жагъуэ хъуа хуэдэу защӏ щхьэкӏэ. Уэрамым сыкъыщыдыхьэжам, лъэхъуэщым сыкъраутӏыпщыжа фӏэкӏ пщӏэнкъым. Зэзэмызэ кӏыфӏыгъэм зыгуэр къыщыслъэщӏыхьэрт, жэм бауэ макъым ещхьу. А жэщым сепщӏыхьащ сыщыцӏыкӏум диӏа жэм угъурлыжьым, Буцэ. Зыгуэр къызжиӏэну хэтат цӏыхум ещхьу къэпсалъэу, ауэ щӏегъуэжащ. Цӏыхум и щхьэ ӏуэху фӏэкӏ къыгурыӏуэн щыӏэкъым, жиӏа. Сыт къыхэбгурыӏукӏа мы сыкъызэджам? Антикэ зыхэлъхьауэ зы псысэ хъуащ аргуэруи дауэ и ныбжьэгъум ныбжьэгъу зэриӏэм ныбжьэгъу я унэ зыхуэмызэм япэ щыщӏэбдзам и кӏэ къызэрыкӏуэнур и ныбжьэгъур зи къемыджэу я дей ирамыгъэблагъэ хуэдэу, зи абы и чэзу ялъымыс хуэдэу, ахуэдэу кӏуэн хуэдэу зэуэ къысщыхъуати, занщӏэу зридзэкӏыжащ. Блэкӏрэ пэт зыхуэзэуэ зэригъэблэгъар, абы къызэригъэхьэщӏар. Нетӏэ жыхуэпӏам ещхьуэ гъащӏэм хэту я псэуауэ, я нэгу щӏэкӏахэр дахащэу итхыу ахуэдэщ нетрейми, бийми ахуэдэу зыхэлът, мыбы дахащэу зыхилъхьащ и псысэр. Тӏанэ щӏалэм унэгуащэр и фӏэщуэ, и гуапэ хъуауэ къызэплърэт тхьэуэ си, ахуэдэу зыкъысфӏигъэщӏыну яужь итрэт жыхуиӏэри. Мыту хьэлэмэту моуэ дахащэу мыр зэрыжиӏар, мыр зэритхар жыпӏэу хэтщ. Ахуэдэу. Цӏыхум хьэщӏэм зэрыхущытыну щӏыкӏэр, хьэщӏэр зэрилъытэну щӏыкӏэр, хьэщӏэми бысымыр зэрилъытэным и щапхъэщ мыр уеплъмэ. Хэкум щыхабзэщ, мыбы Тыркум апхуэдэу ди хабзэжкъым, ауэ пэж дыдэу зы бжэщхьэӏу, зи ущӏэмыхьа унэ бжэщхьэӏу ущебакъуэкӏэ ӏэнэщӏу ущӏыхьэр емыкӏущ хэкум. Тыркум апхуэдэу ди хабзэжкъым, хэкум апхуэдэ зы хабзэ щокӏуэкӏ. Ар игъуэ хъумэ, хъарзынэщ, йомыгъэлея хъумэ. Абыкӏэ зы щапхъэ дахэ жеӏэр. Нтӏанэ а цӏыкӏуитӏым я щытыкӏэращ гъэщӏэгъуэныр. ӏэнэм къытрагъэувэнур ящӏэри, зы ӏэмкӏэ сэр, зы ӏэмкӏэ гуахъуэр яӏыгъыу зэрыщытыр, а нэ пӏащэхэр и пащхьэ къызэрихьэр, хьэщӏэм и гур къызэрекӏуэр, ари арэзыу зэрыщытыр, фадэм и ӏуэхур, и ныбжьэгъумрэ и адэмрэ я щытыкӏэр, я зэхущытыкӏар дахэу зэрызэпкърихыр. Пэж дыдэу кӏэщӏу дыкъызэджам гупсысэ куэд хэлъщ. Нобэм ди гъащӏэм дэ ныджы адыгэ псэуныгъэ ди жагъуэ зэрыхъунси апхуэдэу диӏэжкъымэ, ныбжьэгъу хэха къытхуэкӏуэмэ аращ. Ауэ мо адыгэ нэхъыбэу дыщыпсэуа къуажэхэм хьэщӏэщ хабзэ щыӏэт, дауикӏ. Хьэщӏэм пщӏэ хуэщӏыныр, бгъэлъэпӏэныр ари хъарзынэкӏейт, абы ерыскъы хуэпӏэтыныр, ӏэнэ къыхуэпӏэтыныр, ӏэнэ къыхуэпӏэтам узэрыхущытыну щӏыкӏэр. Ауэ мыбдежым а унагъуэм я щытыкӏэмрэ мы имыщӏэххэу яхэхуа хьэщӏэм и гум щывахэмрэ гъэщӏэгъуэну утыку кърилъхьа пэж дыдэу. Тхьэразэ къыхухъу Рускъан Аслъэн, Тхьэм итхыну ар утыку кърилъхьэну дигъэлъагъу. Гъащӏэ узыншагъэ быдэ кърит. Ныджы кӏах тхакӏуэ щэджащэхэм ящыщ Лъостэн Исуф и зы тхыгъэ сынызэнэп къеджэнущ. Лъостэн Исуф 1370-м къалъхуащ, 1778-м дунейм ехыжа, а лъэхъэнэм щыпсэуа. Лъостэн Исуф и роману сыкъызэджэным и цӏэр «Пщащэмэ я нэфылъ» жыхуиӏэращ. Зы напэкӏуэцӏ закъуэ сыкъеджэнущ абы щыщу. Пчъэр ӏубгъукӏыгъ, Даутэ ӏэнэм кӏэрысэу матхэ. Кунац къыӏуихи, пчъэшъхьаӏум зэрэгоуцугъэри къылъэгъурэп. Пшъэшъэжъыер кӏэлэегъаджэм зэрытхэр зэрэзэрищэрэм еплъы, ехъуапсэ. Джыри нэмыщӏэмэ щтыр ыкӏэрэп пӏи зэгощтыпэ. Мары къэожьи мэдрысэщтыгъэр еджапӏэ якӏыжьынэу чылэм зэдиштагъ. Парт шӏуцӏэхэр къалэм къыращыхи чэгъугъагъэх. Классхэр зэӏахыгъ, щагур къапхъэнкӏыгъ, хьакӏэ-хэкӏыр дахыгъ. Унэ нэӏум еӏуплъыгъэ шэкӏ плъыжьым хьэрф инхэр тагъэх. Шъукъеблагъ еджапӏэм. Неущмыкӏэ еджапӏэм ипчъэ къызэӏуахыщт. Тхьэ етагъ ащ кӏэхьащтым. Бэрчэтмэ яныӏо. Мэхъэшалэ пшъэшъэжъыехэр ыгъэкӏонэу къытенэрэп. Кунац чэфынчъ. Даутэ ышъхьэ къеӏэты пчъэм илъэныкъо къызэплъэм, пшъэшъэжъыер къеӏуагъ. Тхылъыпӏэ тхьэпэ ныкъотхыр лъигъэкӏуати къэтэджыгъ. Кунац. Зи пшъэшъэжъыем ышъхьэ риуфэхыгъ, инэгушъхьэ цӏыкӏумэ къахихыгъ. Тхьамафэ мэфищ Даутэ ибысымхэм япшъэшъэжъыитӏу нэгу зыкъухэр гуфэплъэу язэрэщыт зэхифынэу яплъыгъэп. Джы ыпашъхьэ къиуцогъэ пшъэшъэжъыер дэечым фэдэу ищыгъ, ӏэпс-лъэпс шхъомчыом нахь чӏыпцӏэӏо, шъхьацыр кӏакоу пыупкӏыгъэ, жъгъырбэм фэдэу мэтыргъо, инэпкъ-пэпкъ дахэу зэхэлъ, ишъхьагъырэ ӏупшӏэр нахь гъэубэрэпщыгъ, ынэхэр хыпс къаргъом ишъогъух, ипкъ зэхэлъыкӏэ джыри. Пшъэшъэпкъ зэримыуцуагъэр къыхэщы. Даутэ къылъыкӏуати, пшъэшъэжъыем ышъхьашъо къытеӏагъ. Неущмыкӏэ еджакӏо тыкӏощта? Тагъакӏомэ, нанэ мэцӏацӏэ. Пчъэӏупэм псэкъэу макъэ къыщыӏугъ. Адщэс къыӏухьагъ. Даутэ пчъэӏупэм ехи пэгъокӏыгъ. Ибысымхэм шӏулъэгъу адыриӏэмэ къыдихьыгъэу къычӏэкӏын. Еблагъ, Адщэс. Себлэгъэнэу ары сыкъызыфэкӏуагъэр. Адщэс пчъэӏупэм къыдэкӏоягъ. Тэмэр, мы сыкъызэджам сыт къыбгурыӏуэрэ? Кӏах диалектым сыт хуэдиз ущыгъуазэ? Тӏэкӏу зыгуэрхэр къыхэзгурыӏукӏами, схузэпыгъэуваӏым, мащӏэ-мащӏэурэ псалъэ-псалъэурэ зыгуэрхэр къэзубыдащ, ауэ псалъэм и кӏэр нэсу схузэпыгъэувауэ икӏэ схунэгъэсаӏым, къызгурыӏуаӏым апхуэдиз дыдэу. Тӏэ, сэри гъэщӏэгъуэну сыкъеджэфу жысӏэфынӏым, кӏах диалектыр макъкӏэ бгъэӏуныр къэбэрдей диалектым уесауэ, къэбэрдей псэлъэкӏэм уесауэ тӏэкӏу тыншӏымэ. Тхьэм ахърэт нэху кърит Кӏэрэшэ Тембот къэбэрдей диалектымкӏэ псэлъащ.